I N ta torna ripiti-l, agradisimentu sen fin pa tudu kes ki partisipa através di ideias, ki da ses apoiu verbal ô finanseru, prinsipalmenti kes ki trabadja na stranjeru duru, nton es djunta pa faze kel propózitu li, pamodi nunka nu ka ta skese pamodi ki nu kumesa kel prujetu li, ki ben através di un konversa ku Maldini ki sta na Fransa. Nton e e kumesa mesmu ku ovi uns vídeos ki fazedu sobri kalúnias, né? Ka si mé? Kalúnias sobri nos pesoa i e ka perturba-nu kel-la, pamodi dja nu sabe mesmu kal ki é vizon di kes ki ka konxe, ka sabe nos é kenha. Sima nu ta fla senpri, purda-s pamodi es ka sabe kuzê ki es sta nel. Através di kel-la, nton, Kaba Stone fla, Pamodi bu ka ta ten un podcast undi bu ta xinta bu ta konbersa? N fla, Bon, ideia exselenti dja nu dura ta pensa-l. Má sima nu flaba antis, tudu kuza ta kontise ku un propózitu na se mumentu. Nu ka pode prisipita na kel prusésu. I gósi é kel inísiu di kel fazi i términu di kel otu ki é priparason. Nu tevi monti ténpu di priparason. I el ta kumesa désdi véntri di nos mai. Sima nu fla, désdi véntri di nos mai i dja nu konxeba ô nu dadu kel mison i kel propózitu. I el ka ta tirmina li, sima nu fla, é kontinuason. Nton, ku Kaba Stone nu fla, bon, nu faze un podcast. Nu kumesa djuntaba uns grupu la, dipôs kel grupu ben kai, ben parse más brothers. I sabidu ben tanbê pa tras, ben organiza mésmu, da kel pintxu mésmu, kel suporti. Agradisimentu tanbê fórti pa manu ki ta faze se trabadju inkansável, el ta da se suporti finanseru, el ta da se suporti di ténpu, el ta da suporti emosional, rasional, sénpri na kel luta. Un personájen, sima N fla, un karáter mésmu, txeu pesoas i ka ta persebe mésmu.